E Dia pa Edukashon Preeskolar Lokal ta dediká naturalmente pa tur ku ta laborá den e área di sentronan preeskolar, pero tambe pa e muchanan. I anualmente nos tin un tema ku e sentronan ta elaborá riba dje pa fortifiká e lidernan, nos ta yama nan trahadónan pedagógiko, i pa nan haña mas, laga bisa, kompetensianan, sabiduria, konosementu, pa asina nan por traspasá serka nos muchanan. Den e aña aki, djasabra ku a pasa ei, nan a elaborá riba e tema di bienestar, e parti sosial emoshonal di muchanan, kome salú, kon pa bo prepará un bon kuminda balansá, i asina ei nan tambe a haña diferente tep serka e ekspertonan pa asina nan por traspasá esaki. Riba e Dia Nashonal di Sentronan Preeskolar, nan por a hasi esaki ku e muchanan, asina ei hinka e muchanan tambe den e mes un, laga bisa, ambiente festivo di selebrashon, pero tambe hasiendo uso di e dia pa hasi traspaso di konosementu ku ta na benefisio di nos muchanan. Antes nos tabata papia di opvang òf li bisa kuido, mester wak e muchanan pa mayornan bai tra. Pero aktualmente nos tin mas konsiensia di e balor di e 0 pa 4 aña, kaminda ora bo forma e mucha, laga bisa, den tur su abilidat, nos ta yam'é holístiko, e parti sosial, emoshonal, kultural, di natural, kognitivo, matemátiko, asina ei pa prepará su abilidatnan pa ora e drenta enseñansa fundeshi e por siña lesa, skibi, konta mas fásil. Anto esaki ta hopi importante, pues no solamente ta wak e muchanan, pero tambe nos ta prepará nan pa medio di un kuríkulo ku nos ta yama High Scope/Kaleidoscope, ku ta den mesun forma hinká ku, laga bisa, enseñansa fundeshi, kaminda bo tin diferente sentronan pa asina ei bo por traha riba desaroyo integral di e yu. No solamente su parti kognitivo, pero tambe su abilidatnan motóriko, su abilidat sosial, emoshonal, spiritual, tur esakinan.